Sir Bikram Hanse sir, lapen ilitum vangrapet man kethenei akehai sir J.I. Kathar sir, APHLC President, alangli nangkejapon ahokpet lapen ingthirpet labangso kachesong along pini UCC mate Uniform Civil Code labangso aphuthak ilitum kachesong mate ilitum lake deng un-e, implement un-e pu aphuthak ilitum kachesong pidolo. Lasi songjapo songjapi, LA, CC, PS pen kachetong a President Secretary kadokave aphan sitame kachesong akardom pajirlo, kardom. Pini ilitum ningduk ning-oi, emethang alongri alongpat Karbi Anglong East West Dima Hasao along sitame labangso Uniform Civil Code non February achiklo ka-implement ponji Assam a Chief Minister akehai Himanta Biswa Sarma kaningjepon, la ilitum kroi nangne. Lapen ilitum chesong nangji. Pima aron adhorom abangphutin akekroi along atum aphan an sitame kekhamkhe ilitum aphan dokok vekji lake. Methang methang adhorom ta ilitum chardom longji aphan ilitum aphan nangkekhamkhe dolo. Lapen ilitum methang pindeng sumpot sitame chingthang longlelo. Lasi ilitum kadokave atum sitame Uniform Civil Code ke ilitum ke lake chesong vek nangji, lapen ilitum Karbi Anglong East West Dima Hasao arat ke chedonde lapen chedon un-e. Lapen mo non aphi sitame UCC lake ilitum ke chok un-e, ladak ke ilitum methang alongri alongpat ke ilitum methangsi charipon nangji, chalokpon nangji pu ilitum aphan Constitution of India mate Sixth Schedule to the Constitution of India 20 paragraph along ketok ke tribal areas mate inglong ahavar arat atum do-an ke emethang aron ateng pensi ilitum charipon long nangji lapen chalokpon long nangji. Lapen ilitum akemang lake Hemprek kangthim. Pima ilitum Hemprek longle tik, ilitum sangse pu aseme ilitum abangphutin, adontin, ajirpi, ajirpo, kethe kiding atum an sitame ilitum ning isipet pensi ilitum do nangji. Lapen anpar sitame ilitum along ke servan kepsi pethe nangji. Pima rong asar, rup asar, basapi amei, la kadokave atum pensi ilitum chethan chimum pon nangji. Kopi apotsi rong asar pu ilitum kachipu ma, lake aron dokok, lapen ilitum basapi amei pu kopi apotsi kipu pon ma, lata aron atang dokok. Lasi ilitum kadokave ta ning isi pensi do nangji. Ilitum aphan nangkejapon akehai manpeng kethenei Sir J.I. Kathar sir, APHLC a President, alangli ilitum aphan nang-arjap pithiplo, lapen alangli kachesong kelakledet asonthotsi ilitum abangphutin sitame lak nangne lapen lak ta nangne. Ilitum Hemprek longle tik, ilitum sang nangne, ilitum la Uniform Civil Code abangke ko-an ma ilitum aphan nangpithi nangpivir sitame ilitum abangke lake chesong vek nangji. Lapen kachesong along klamle damde tik tak ke ilitum kachesong la-an sosesi armu nang-ong nangjilang. Neli kachinghon so-arlo asong atum an sitame methang ahem pen nangbarsi kachesong along kevang apot akero piparpiklo. Lason thakthaksi Youth Wing, Women Wing, lapen a LA tin, a CC tin, a PS tin atum sitame ingtang kringlo pusi neli ning chethepon. Pima la APHLC henlo first and last. Ilitum APHLC lake All Party Hills Leaders Conference. Kadokave atum sitame kachesong abangke ilitum emethang asomar, emethang alongri alongpat apharman aphansi ilitum kachesonglo. Lasi pini Uniform Civil Code, pini akehai Sir Bikram Hanse President alangli pen ka-organize pon ladak Women Wing atum sitame, Youth Wing atum sitame kachesongdun ladak thirthip pusi nelining ingsam kangpiklo. La-an sose si ilitum ephrang kachesongji aphan ke ilitum hem pen hong nangbarsi ilitum chesongthip lonang. The greater the difficulty, the greater the victory. English alam pen, Arleng alam pen ilitum ko-an ma kachesong kesung, lason thotsi mo ilitum asomar asomar adin akai ahut ke ilitum la-an sose si ilitum haipo. Arnam ahirjume dolo, lapen rat ahirjume dolo, lapen ilitum aron ateng pensi ilitum kachesong apot, ilitum aphan police, daroka ta ilitum aphan ke nangnep un-e. Pima aron pen ilitum kachesong along ke, lake law si kethe, constitution si kethe. Ilitum kadokave ta chesong rapet lonang, lapen kadokave aphan sitame nelining aklong pen nanglitum aphan chorolo. Pima pini ason thakthak non 7 January 2024 arni ke la Uniform Civil Code aphuthak labangso la India adet dhorom isipet kedo nangji pu lake un-e. Athema India ke secular country. Ilitum abangphutin sitame nangli kekroi adhorom, Christian punon, aron ban punon, di girja kedun punon, chorkli chophejo punon, lapen aron kimi punon, la dhorom do-an ke ilitum ning hang ateng pen ilitum dolong nangji. Lapen ilitum akemang ke ilitum methang methang apindeng asumpot pen ilitum charjap longthip nangji. Lapen ilitum kemang plengple tik ta ke ilitum chesongthip nang. APHLC pehai nang ma? APHLC pehai nang ma? J.I. Kathar sir pehai nang ma? J.I. Kathar sir aphan MP pehai dunvek lonang ma? J.I. Kathar sir achethe pading nang ma? Akehai Bikram Hanse LA President Vothatlangso pehai nang ma? Akehai sir Bikram Hanse pehai nang ma? Youth wing pehai nang ma? Women wing pehai nang ma? Akehai Pi Sangpi Bharati Tissopi pehai nang ma? Akehai Pi Sangpi Bharati Tissopi pehai nang ma? LA Longpi do-an a women wing atum sitame pehai nang ma? LA do-an a youth wing atum an sita pehai nang ma? Uniform Civil Code, go back! UCC, go back! UCC murdabad! UCC murdabad! APHLC long live! APHLC long live! J.I. Kathar sir long live! J.I. Kathar sir pehai vek nang ma? Servant cap pehai nang ma? Servant cap pedothip nang ma? Servant cap pedothip nang ma? Servant cap long live! Rong Asar long live! Rong Asar long live! Basapi Amei long live! Basapi Amei long live! APHLC pangtang nang ma? APHLC pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Ilitum non la Prime Minister of India Narendra Modi aphan sitame labangso a memorandum Uniform Civil Code ke nelitum Karbi Anglong East West Dima Hasao chot kalisi North East angkang ke lake nelitum along ke UCC ke nangbi ta un-e. UCC ke ilitum aphan kaheno pilo angtheklo. Lasi ilitum asi angtong chepedonang. আমাৰ নৰ্থ ইষ্টৰ জাগা এই uniform civil code আমাৰ নালাগে, আমাৰ নালাগে। Uniform civil code আমি নালাগে। UCC नहीं चाहिए, UCC नहीं चाहिए। UCC go back, UCC down down, UCC down down, UCC murdabad, UCC go back, RSS down down, RSS down down, RSS murdabad, RSS murdabad. Longri longpat chinghon nang ma? Longri longpat ilitum pangtang nanglo. Khei ahotur pivir nanglo. Khei ahotur pivir nanglo. Uniform Civil Code nangne ilitum. Uniform Civil Code nangne ilitum. Uniform Civil Code, go back. UCC murdabad. UCC murdabad. UCC go back. UCC down, down. UCC down, down. UCC murdabad. UCC murdabad. All tribal unity long live. All Mongolian tribal unity long live. Itum akemang plengpletik chesong thipnang. Itum akemang plengpletik chesong thipnang. La-ansi neli ningjesi pajutlo, kardom.